Pa ispričaj ono za dijete i Fatu. Oženio se Suljo, oženi Fatu, nakon godinu dana dobiju sina. Kaže, šta ćemo, kaže, kako ćemo mu dati ime? Kaže, Fata rako lijepo, kaže, tursko, kaže, kako kad imamo Solčika je najljepši, ajde, daju oni njemu ime. Nakon 2 godine iziđe dijete da se igra, zgazi ga auto. Oj, evo te, nedelja. Što će pravi on drugo, za godinu i pol dobije drugog sina. Fato, kako ćemo dati ime? To naše neko lijepo muslimansko koje, kaže, pa ne bude, kaže, Mujica je, more, lijepo, kaže, Mujica. Nakon 4 godine iziđe dijete da se igra, zgazi ga auto. Uj, evo, šta sad? Kaj ništa, muja pravi, ide dalje, dobije sina. Kaže, šta ćemo? Kaže, Fato, šuti, ti ne daj ni imena ništa, ja ću, kaže. Kako? Kaže, Slobodan. Što moja Slobodan, kaže, to je srpsko ime, kakve nema veze s muslimanima. Kaže, kad ginu u nas, nek ginu i njoj.